Aku lambat lah, ulang ni. Oh, saya nak reverse balik dah. Sudah. Satu. Ini 5 penyakit negatif masyarakat dalam berkomunikasi. Kita terlalu menyibuk hal orang. Yang kedua. Ya. Yang kedua. Penyakit masyarakat kita. Ya. Yang kedua. Ini tadi sebut ni. Ya. Terlalu berprasangka buruk dengan orang. Jangan. Ya, dia salah. Mungkin dia tak sengaja kok. Mungkin dia khilaf. Mungkin dia silap. Itu baik sangkanya. Ya, dia salah. Tapi mungkin dia tak sengaja. Mungkin dia silap. Namanya manusia. Al-insan. Ma'alul khata' wa nisyan. Manusia tempat salah, silap dan lupa. Tapi jangan 5 kali benda yang sama. Itu bukan silap salah. Mengong namanya. Itu yang kedua. Penyakit masyarakat kita, penyakit suka berburuk sangka dengan orang. Yang ketiga, penyakit masyarakat kita dalam bab berkomunikasi yang negatif, yang saya katakan. Yang ketiga, penyakit ya, suka mengatakan aib orang, suka mengatakan buruk orang, atau mungkin dalam bahasa kitanya, mengata orang apa dalam bahasa kitanya? Mengumpat. Masyarakat kita adalah masyarakat yang suka mengatakan aib orang, suka mengumpat. Tak ada benda, tak ada kerja, apa lagi jadi pendekar lah kita. Si ini macam ni, si ini macam tu. Kalau tuan-tuan puan-puan menunjuk orang lain tak betul, sebenarnya 3 jari akan kembali kepada orang yang menunjuk. Kalau tuan-puan banyak menyalahkan orang, hakikatnya kita jauh lebih banyak salah berbanding orang yang dipersalahkan. La yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa ay yakuna khairan minhum. Wahai kaum laki-laki, jangan kamu suka menuduh orang. Mungkin orang yang kamu tuduh lebih baik daripada kamu yang suka menuduh. Jangan kamu suka mengatakan buruk orang. Mungkin orang yang kamu anggap buruk, kamu lebih teruk daripada kamu mengatakan buruk pada orang. Wala nisa'un min nisa'in. Begitupun wahai wanita. Jangan kamu suka menuduh banyak kepada orang. Mungkin orang yang kamu tuduh lebih teruk berbanding kamu yang suka menuduh. Islam bagi batasan di dalam hal ini. Penyakit masyarakat yang ketiga. Penyakit banyak menuduh orang. Tuh, berasangka buruk satu. Kemudian yang keempat. Ya. Yang keempat. Ya. Penyakit suka mengada-ngada cerita orang. Dalam kurung fitnah. Menokok tambah cerita. Tuh. Satu tadi kalau kata betul, memang betul pun dah dosa. Ini ditokok tambah. Kadang-kadang diada-ada cerita. Fitnah. Betulnya pun salah. Dosanya seperti kita makan daging bangkai saudara sendiri. Tak betul, fitnah. Sama seperti kita membunuh orang yang masih hidup. Dia mati secara marwah. Tapi jasad dia masih hidup. Yang keempat. Ya. Punca yang kelima. Ya, yang kelima. Kenapa penyakit negatif masyarakat dalam berkomunikasi? Punca yang kelima. Karena terlalu mudah percaya dengan cakap orang. Tuh. Ya. Karena kita ini suka dengar gosip. Betul ya. Ini puncanya. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. In ja'akum fasiqun. Apabila orang fasik datang membawa berita. Orang-orang yang rosak-rosak, orang-orang yang tak jaga amal ibadah, membawa berita pada kamu. Fatabayyanu, maka perjelaskan, kaji selidik, usul periksa terlebih dahulu. Jangan ditelan habis-habis.
Antusibu qauman bijahalah. Jangan kamu jadi orang yang bodoh. Jangan kamu jadi orang yang jahil. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Maka kamu akan menyesal karena kejahilan kamu. Terlalu mudah percaya dengan cakap orang lain. Ini gambaran masyarakat kita. Dan tambahan yang satu lagi, yang keenam. Budaya negatif masyarakat dalam berkomunikasi. Yang keenam, suka menghukum orang lain seumur hidup. Kalau dia salah, tiada ampun bagimu, tiada maaf bagimu. Sampai mati dia salah. Padahal ya hari ini dia salah, mungkin besok Allah dah terima salah dia, Allah dah terima tobat dia. Mungkin besok dia jadi orang yang baik. Ya minggu ini dia salah, mungkin minggu depan dia jadi orang yang baik. Ya bulan ini dia salah, mungkin bulan depan dia jadi orang yang baik. Ya tahun ini dia salah, mungkin tahun depan dia jadi orang yang bertobat dan Allah terima tobat dan dia jadi orang yang baik. Tetapi kadang-kadang masyarakat kita, kalau menghukum dia salah, seumur hidup dia salah. Bukan seumur hidup, kadang-kadang 7 keturunan dia salah. Kalah dah sesumpah mahsuri dah. Ya tuan-tuan, ini konteks masyarakat, keberadaan masyarakat kita di dalam bergaul, di dalam kehidupan. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan, ini punca stres yang pertama. Ada 5 punca stres. Tadi yang pertama, sifat semula jadi. Ada 4 lagi. Baik. Ya. Kemudian yang kedua. Ya. Punca stres yang kedua. Ya. Kenapa manusia jadi stres? Punca yang kedua, kita sambung bulan depan. InsyaAllah. Selana 9.30 nak kena ada di Masjid Kelana Jaya, tuan-tuan. Ya, jadi itulah. Ya, nah, stres lah, stres. Masih banyak lagi item-item itu dia puncanya. Lepas tu macam mana punca dalamannya dan macam mana tandanya dan macam mana cara menanganinya. Masih banyak lagi item-item yang kita nak bincang. Tetapi dari yang pertama ini mungkin mewakili. Ya, mungkin punca yang kedua, punca tempat kerja. Punca bekerja. Konflik dalaman, konflik hidup, konflik kuasa dan banyak faktor-faktor orang jadi stres. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan, itulah setakat mukadimah bagaimana menangani stres dalam kehidupan kita. Ya. Jadi tuan-tuan, jadikan Ramadan ini. Ramadan adalah bulan kurang stres. Dengan apa caranya? Ibadah. Ilmu pengetahuan. Tolong tuan-tuan puan-puan salin tulisan ni. Mungkin dalam 3-4 tajuk kita akan bincang stres ni. Lepas tu kita bincang pula yang lain. Kecemerlangan dalam hidup, 99 konsep kecemerlangan. Macam mana jadi orang yang cemerlang dalam kehidupan. Banyak lagi motivasi-motivasi yang boleh dijadikan sebagai arah untuk menjadikan kita yang terbaik pada diri, yang terbaik pada keluarga, masyarakat, agama, bangsa dan negara kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya akhiri pertemuan pada pagi ini, mungkin ada soalan atau pertanyaan atau permasalahan yang berkait dengan tajuk, atau mungkin ada masalah-masalah yang lain yang perlu dipertanyakan, dipersilakan. Ada. Semua tak ada stres mana, bagus mana, semua relax. Ada soalan. Tuan-tuan lain ini tak ada stres dah. Alhamdulillah lah. Ya. Baik. Kalau tidak ada soalan dan tidak ada pertanyaan, kalau tadi pengurus majlis promote kue, anak pula nak promote buku saja. Tuan-tuan, kita banyak stres ini sebab rohani kita. Saya mengajar di surau MRCB. Dia punya tajuk buku penyakit rohani dan cara merawatnya di dalam Islam. Contoh penyakit sombong. Kenapa orang jadi sombong? Apa puncanya orang sombong dan bagaimana mengobati sombong? Menipu. Kenapa orang sebabnya menipu? Apa akibat orang menipu dan macam mana cara mengobati menipu? Buku ini boleh jadi guideline. Boleh jadi panduan bagi tuan-tuan, puan-puan. Kalau nak minat kita nak memperbetulkan rohani. Satu.
Buku ini harganya Rp14. Ya. Ini harga sekotak panggil jin. Tuan-tuan yang panggil jin boleh dapat buku ini seumur hidup, tak hilang. Nah, contohnya. Ya. Nah. Yang kedua, kalau tuan-puan nak meningkatkan puasa Ramadan kita, jangan Ramadan ketika Ramadan adat. Biarlah Ramadan yang bernilai ibadat. Ada satu lagi buku yang mungkin anak syurga ini, buku ini mengandung motivasi. 40 fadilah puasa Ramadan. Untuk apa kita puasa? Apa kelebihan kalau kita berpuasa dengan betul? Dan ini pun sama pakai angka. Contoh yang ke-32 apa contohnya ini? Dapat menambah keimanan. Contohnya di sini yang ke-11 dapat melatih manusia hidup hemat. Contohnya lah. Dan yang terakhir yang memang sangat-sangat perlu. Saya banyak bagi motivasi di sekolah-sekolah, di jabatan-jabatan kerajaan. 160 faedah untuk apa kita sholat. Dan motivasi agar kita rajin sholat. Dan bahaya kalau kita meninggalkan sholat. Ini pun sama, pakai angka. Saya pakai angka semua. Dalil, sebut apa? 43. Apa contohnya? Dalilnya apa? Di sini pun. 89 apa? Dalilnya apa? Ya, kalau mungkin tuan-tuan, perempuan malas, ibadah rasa-rasa ibadah berat. Kadang-kadang kita panggil jin pun 15 menit. Sholat 2 menit aja. Contohnya. Mungkin buku ini boleh jadi motivasi. Buku ini harganya Rp15. Yang ini harganya Rp6.80. Minta halal lah. Kalau nak beli, minta Rp7 lah. Bukan rasuah 20 sen tak. Nak cari baki susah sikit lah. Dan yang ini harganya Rp14. Yang ini memang saya mengajar. Ya, di surau TNB yang tiap hari Rabu. Ya, baik. Itu apa namanya pengumumannya. Mungkin tuan-tuan bulan Ramadan yang rajin baca. Ya, kalau tuan-tuan dapatkan buku ini boleh berhubung dengan YB. Ya, kalau tak bawa duit boleh ambil dulu lah. Ya, nanti ya apa namanya lepas ini boleh jumpa di ke bawah ya. Baik. Jadi sekian sajalah apa yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Yang baik itu datangnya dari Allah. Yang tak baik itu adalah kelemahan saya sebagai manusia. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه يكافي مزيدا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم السلام عليكم ورحمة الله